Jotonon khulumkani channel hingkai tamungno norokani channel subscribe khlaio hingkai subscribe khlai ready ang katar job advertisement tei online information related video swnamo hingkai phaidi tini kaisa notification ailainai omo wngka khe North Eastern Electric Power Corporation Limited ni bwkhaktwi ke notification ailai norok video no paithak jora tei naitongdi kaham kai saimana bagwi hingkai phaidi official notification ailaino omo official notification o jaga o rijak khanai 2 years apprenticeship training ni bagwi je ITI khalaijak NEEPCO 2027 January 2022 o rimani borokni merit list koka shortlisted candidate rokni bumung hingke norok video no paithak jora tei naitongni kaham kai saimana bagwi tei ang o PDF tei official website anga description o rirwnai norok thangwi download khlai naidi omo khe rijak khanai di Assam gas based power station Assamni siyabo oro Tripura o bo tongo haikhe no naidi oro omo wngka khe trade wngka kai boiler attendant tongo omo bo Assamni no tei tongo plumber tongo omo bo Assamni no hingke oro naidi omo wngka kai place of training omo khe Agartala gas based power station Tripura oro naidi omo 2 year ni bagwi je training apprenticeship training apply khlai tongnai rok borokni naidi bumung tongo registration tongo tei oro 8 jon wngkha electrician o sini borok rok bo tongo omo place of training wngkai Agartala gas based power station Tripura o nongnai omo electrician omo norok 27 January 2022 o apply khlaimani wngka kai norok naidi haikhe no tei kaisa tongo oro boiler attendant tongo o jaga o bo khorok tam ni bumung rijak kha o jaga o sini borok rok bo tongo oro khoroknwi wngka kai omo bo Agartala gas based power station Tripura omo khe boiler attendant se wngka tei kaisa tongo naidi trade apprentices omo khe plumber o jaga o boni borok khoroksa tongo omo Agartala gas based power station Tripura haikhe no oro kwbangma jaga no tongo electrician naidi omo Nagaland omo North East ni joto jagani no o training ni bagwi je shortlisted candidate rokni bumung tikhlaijak kha tei oro sajak kha naidi norokni mail check khainai di nomination letter mana bagwi norok mail no check khainai di norok je form fill up khlai pro mail rimani wngka kai omo haikhe no kwbangma jaga ni tongo tei naidi tei kaisa tongo o jaga o omo wngka kai electrician omo bo omo khe Tripura gas based power station Tripura o jaga o khorok tam tongo bumung nainai di norok tongmung no norokni registration bumung nainai di wngka tei kaisa tongo boiler attendant oro bo khorok tam no rijak kha o jaga o sini borok khoroksa tongo hingke norokni mail check khainai di nomination letter mana bagwi tongmung norokni wngko nomination letter rok phaio khongkha hingke norok contact khaimano DGM HRG borokni mail rijak tongo PDF o norok PDF download khaimankhai norok mail o bo kaham khe songwi naimano borok no hingke tongmung no norok apply khlai tongkha hingke nainai do video no hingke video no share khlai di norok tongmung no 10 lok apply khlai tongkha hingkai norok ani channel no takphan subscribe khlaio hingkai subscribe khlai ready ang omo haino katal job advertisement tei online information related video swnam hingke ang o PDF na description o rirwano tei official website norok nainai di hingke tini ni bagwi amsa nung situng jotono no hamba.